Drużyna Stadionu Śląskiego w miniony weekend zremisowała z rezerwami Slawii Ruda Śląska 5-5, mimo że chorzowianie prowadzili w tamtym meczu już 5-0. W niedzielę piłkarze prowadzeni przez trenera Adama Burka podejmowali dotychczasowego lidera tabeli UKS Szopienice i mieli zamiar odbić sobie stracone w Rudzie Śląskiej punkty. Jako pierwsi zaatakowali gospodarze, ale ich strzał obronił bramkarz Szopienic. Dużo skuteczniejsi byli goście, którzy mieli mnóstwo miejsca na boisku i ich pierwszy wypad pod bramkę stadionu przyniósł im prowadzenie. Autorem trafienia Łukasz Wędkowski. W 16 minucie groźne uderzenie zza pola karnego obronił Przemysław Poprzyk. Po rzucie rożnym prowadzenie Szopienic podwyższył Łukasz Zielosko. To nie był koniec katastrofalnych błędów w wykonaniu Stadionu Chorzów. Minutę później było już 3-0. Do bramki ponownie trafił Zielosko. W 19 minucie do odrabiania strat wzięli się gospodarze. Po rzucie rożnym głową przed bramkę zagrywał Patryk Musiał, a pierwszego gola dla chorzowian zdobył Amadeusz Zając. W 23 minucie gościom została już tylko jedna bramka przewagi. Po rzucie wolnym wykonywanym przez Patryka Ogiołdę koszmarne nieporozumienie nastąpiło wśród obrońców i bramkarza Szopienic i zrobiło się 2-3. Przez kolejne minuty oba zespoły nie potrafiły realnie zagrozić bramce rywala, aż wreszcie w 31 minucie prezent od defensorów Szopienic dostał Tomasz Dyr i wykorzystał go bezlitośnie. Pół godziny gry obu zespołów dały więc już aż 6 goli. Do końca pierwszej połowy atakowali już niemal wyłącznie gospodarze, ale wynik mimo dobrych okazji nie zmienił się. Po zmianie stron przewagę na boisku osiągnęli gospodarze. Bardzo długo jednak ani ataki stadionu, ani sporadyczne próby Szopienic nie przynosiły realnego zagrożenia pod żadną z bramek. Wreszcie w 79 minucie, mający przed sobą tylko bramkarza Krystian Michalec, został ewidentnie sfaulowany przez Arkadiusza Taraszkiewicza. Sędzia podyktował rzut karny i wyrzucił z boiska golkipera Szopienic. Po kilku minutach przerwy na rozgrzewkę dla nowego bramkarza UKS-u do 11 podszedł Marcin Prymka i na 7 minut przed końcem Stadion Śląski wreszcie wyszedł na prowadzenie. Ostatnie minuty gry to próby podwyższenia wyniku przez gospodarzy. Udało się w doliczonym czasie gry, kiedy po podaniu Prymki bardzo ładnym wykończeniem akcji popisał się Robert Dang. Chwilę później arbiter zakończył spotkanie. Stadion Śląski Chorzów wygrał z UKS-em Szopienice 5-3 i zmienił rywali na pozycji lidera katowickiej B-klasy. Emocje były bardzo duże i z tego kibica mogą być zadowoleni, dużo mniej trenerzy. Przede wszystkim z powodu gry defensywnej. No, pierwsze 15 minut w naszym wykonaniu to jeden wielki skandal. Zachowywaliśmy się w sposób niedorzeczny.
mało tego w szatni, nie zwróciliśmy właśnie uwagę na takie możliwości, jakie mają Szopienice z przodu i straciliśmy 3 bramki właśnie po takich błędach, o których sobie powiedzieliśmy w szatni, żeby ich nie popełniać. Właśnie to są chyba uroki B-klasy, wszyscy tego się uczymy i myślę, że chłopcy powinni wyciągnąć wnioski z tego, co się działo na początku spotkania, bo nie można tak grać w piłce seniorskiej, a wszyscy myślimy o poważnej piłce. To jest B-klasa, udało się dogonić, udało się wygrać, ale na poważnym poziomie 0-3 po 15 minutach bardzo rzadko udaje się wyciągnąć 3 punkty. Szopienice to drużyna, która dobrze startowała w tych rozgrywkach, właściwie mógł to być mecz na szczycie. Jest to zespół, który chce awansować, jest to zespół, który ma kilku ciekawych zawodników z przeszłością, ale tak jak mówiłem wcześniej, B-klasa to jednak B-klasa i chłopcy z Szopienic nie byli w stanie wybiegać tego meczu w pełnym wymiarze czasowym, co zaowocowało tym, że zdobywaliśmy bramki w drugiej połowie.